Amene akadapo akakumana ndi mkwati on Mount Horeb, akaona moto, moto. Mose adaona moto, but I can assure you, I can assure you, to us, we shall not only see the fire, we shall be charged, we shall receive the baptism of fire. Sitizangoona chishamba choyaka moto, koma ife eni tizayaka moto. God just judge us with the spirit of fire and burning. There has to come the Holy Spirit in a mighty way to change what we are, to become spiritual, for we still operate in the carnal mind. Brethren, we cannot inherit the kingdom of God operating on commandments only. We have to have the faith of Jesus. Not only keeping of commandments. This is the faith of Jesus and the keeping of commandments. Why are we walking to heaven on one leg? Time has come for the church of God osati kusinthira koma kuyenda ndi miyendo iwiri, and we shall overcome. I know that you and me shall overcome, for God to give us the spirit of overcoming. We shall start to operate in the spiritual plane. Ana Mulungu, anamwali 10 akuti adatuluka. Adatuluka kuti? Adatuluka ku Igupto, adatuluka ku Babulo kuti akayembekezere ndi kuzikonzesera pamene ukwati wa Mwana wankhosa ukuchitika. Ndi zimene kulankhula ndi kuzikonzesera pamene mzimu kulankhula, "Come out of her, my people." Mose adachoka kwa Igupto napita ku chipululu, adamva mawu mtima mwake, "Come out of her, my people." Adakonzeka 40 years. He came with no loud cry, "Come out of her, my people," and over 700 700,000 people responded to the voice of Moses. And ndithu ananyamuka nawonso, adazikonzesera nayika mwazi pa zitseko za makomawo. Ana Mulungu, we are going to pass through the same direction. When we come out of preparation, we have to take this word, and even now the battle is already begun. Pandikusimikizireni, ana Mulungu, mphamvu imene Mulungu atipase posachedwayi, ana Mulungu, dziko lidabwisika pamene dziko lonse lapansi will be harvested. Ndikuti anamwali 10 adachoka kukazikonzesera, kukazikonzesera. Oh, dearest brethren, tentipite ndithu atata kuzikonzesera, koma ningoganiza kuti pamene akuzikonzeserapo, what really happens? Eh? Akuti mwala ukusemedwa mphiri, ukusemedwa mchana mphiri. Ezekiel chapter 7 verse, yes, verse 14. Ana Mulungu, mwala uwu ukusemedwa mphiri. Ezekiel chapter 7 verse 16. Ana Mulungu, tendikuona chifukwa pamene mwala ukusemedwa kunja, nkhondo zomaliza zayamba kuchitika. Tizimva posachedwapa, popera tilipompano lero ndi mawa, tiona zimene zikuchitika mumasiku otsiriza. Tisazindikire choonadi kuti nkhondo ya ku Ukraine, nkhondo imene ya ku Russia, nkhondo imene ipuke ku China ni ku Taiwan, nkhondo imene ipuke ku Israel, nkhondo izi zikutanthauza chiyani? Itikipati mu njira ya ulosi. We are going to know the truth, and the truth shall make us free. Ana Mulungu, akuti mwala unasemerwa mapiri. Pamene mwala ukusemerwa mapiri, something is happening. Verse 15. Verse 15. Verse 15. Kunja muli lupanga, Kunja kuli nkhondo, ndi mkatimo muli mliri. Koma mkati muli miliri. Koma verse 16 akudishana na mulomo, pamene izi zikuchitika pa dziko lapansi, nkhondo zikuchitika, njala zikuchitika, kukhala njala zaoneni posachedwa payayamba kale. Nipalinza minali ndi nzeru za umulungu, asunga kachakudya, akula. Ndi pamene njala ikufika, it grips every one of us. Akuchita verse 16. Verse